Дыгъэгъазэ. Адыгэхэм я япэрей махуэщӏхэм ящыщщ дыгъэгъазэм 92 махуэм. Махуэщӏым и цӏэм хуэдэм теухуар дыгъэгъазэ мазэращ. Жэщыр нэхъ кӏыхь дыдэу илъэсым щекӏуэкӏыр. Дыгъэгъазэм и 92-м пщыхьэщхьэм унэ пщӏантӏэм деж хьэмкӏутӏей баш къудамибл пыту ягъэдахэр. Къудамэ къэс шэхукӏэ щӏа уэздыгъэхэр фӏагъэтӏысхьэт, башым и щхьэм кхъуей плъыжьыр фӏалъхьэт. Хьэблэу е къуажэу махуэщӏыр ирахтэмэ, хьэмкӏутӏей башым и хъуреягъым пхъэкъуибл хаӏут. Уэздыгъэ баш фӏэтхэр щӏэзыгъэнэн хуейр бзылъхугъэ нэхъ щӏалэ унэм исращ. Абыжми бзылъхугъэм и напэр сыт щыгъуи къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэмкӏэ гъэзауэ щытын хуейщ. Бзылъхугъэ дэкӏуагъащӏэ унагъуэм имысмэ, пщащэ нэхъыщӏэ. Махуэщӏыр хъулъхугъэ закъуэхэм ирагъэкӏуэкӏмэ, уэздыгъэхэр щӏэзыгъанэр нэхъ щӏалэ дыдэращ. Иужькӏэ тхьэмадэр хьэмкӏутӏей башым и пащхьэм щыту хъуэхъу жеӏэ. Ди Тхьэ, Тхьэшхуэ, ди Тхьэ закъуэ, уафэри щӏылъэри зезыгъакӏуэ, тыгъэшхуэ къызыбгъэдэкӏ, щымыӏэр хэзыгъахъуэу, телъыджэр зи ӏэужь, псори зыщыгугъ, зыми щымыгугъыж, къэхъури зэлъэӏуу, зыми емылъэӏуж. Ди Тхьэ, зы Тхьэ, Тхьэшхуэ, щыӏэ псори зытетыр хабзэщ, хабзэм тету дыгъэм зыкъегъазэ, дыгъэм зыкъегъазэм махуэр къыдокӏуэри, махуэ къыдэкӏуэм фӏыгъуэр щӏыгъуну, дэрэжэгъуэ хуэтщӏыну, хуэтщӏар бэгъуэну, бэгъуам зыдэдужьыну, Тхьэшхуэ дыкъэзыгъэщӏам жиӏэ.